1994년 숲으로 여름 캠프를 떠난 학생들. Dokładnie te, które mają jeden cel. 파베오는 라우라와 썸 타고 있었고 파베오의 동생 카밀라는 다니엘에게 푹 빠져 있었습니다. Mieszka 5 minut od nas. Kto? Daniel? Mieszka niedaleko nas i nie ma dziewczyny. Idę na obchód. 그런데 이 캠프에서 참혹한 사건이 일어나고 마는데 4 osoby weszły do lasu i nigdy nie wróciły. 2 ciała znaleziono dosyć szybko. 그로부터 25년 후 Brawo! Kajak! 파베오는 한 아이의 아버지가 되어 있었습니다. Hej! Mama byłaby z ciebie dumna. 아내를 잃은 파베오는 처제의 도움으로 딸을 키우고 있었는데 Moja siostra byłaby załamana tym bałaganem. 2 godziny. Góra. Mam bardzo poważną sprawę, muszę się przygotować. 눈코 뜰 새 없이 바쁜 그의 직업은 검사였죠. Inspektor Buczkowski. Zechce pan pofatygować się ze mną? Dokąd? To nie potrwa długo. Nie potrwa długo? Proszę zadzwonić jutro rano. Teraz mam masę pracy. No niestety ta sprawa nie może czekać. 파베오는 우선 형사와 함께 가보는데 Dobry wieczór, inspektor York. Dowiem się wreszcie, o co chodzi? Niejaki Marek Kowalski został zamordowany zeszłej nocy. Nikogo takiego nie znam. Znaleźliśmy przy nim przedmioty wskazujące na... Zna go pan? Nie. I kilka wycinków z gazet o panu. Jestem prokuratorem, może był zamieszany w jakąś sprawę, którą prowadziłem. 25 lat temu był pan opiekunem na obozie. 마레크라는 남자는 25년 전 캠프에서 찍은 단체 사진을 갖고 있었고 파베오는 시신의 팔을 확인해 보는데 To jest niemożliwe. Kto to jest? 그는 25년 전 숲에서 실종된 파베오의 친구였습니다. 하지만 왼쪽 팔에 흉터가 있던 친구의 진짜 이름은 아르투르였는데 Artur Perkowski. Jeżeli to Artur, to może moja siostra przeżyła. 25년 전 행방불명된 두 사람은 아르투르와 파베오의 여동생 카밀라였죠. 4 osoby weszły do lasu i nigdy nie wróciły. 2 ciała znaleziono dosyć szybko, a pozostałej 2, w tym ciała mojej siostry, nie odnaleziono nigdy. 다음 날 자신이 맡은 사건의 고소인을 검사실로 불러낸 파베오. Skłócili mnie. Poznaję panów, Bartosz Maracz i Emil Dunaj-Szafrański. a my nie mamy świadków, którzy mogliby potwierdzić pani słowa. Byliśmy sami. Oni naprawdę to zrobili. 잠시 후 고소인 조사를 마친 파베오에게 한 남자가 접근하는데 Krzysztof Dunaj-Szafrański. Poznaję pana z telewizji. 남잔 용의자 중 한 명의 아빠였습니다. To był zwykły studencki melanż. Wypili, zabawili się. Dam Klaudii Broniarek 50 000 złotych. Pan nigdy nie popełniał błędów, panie prokuratorze? Każdy ma tajemnicę. A ja jestem kurewsko dobrym dziennikarzem. Wnoszę o zastosowanie wobec podejrzanych środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania. W związku z potrzebą zabezpieczenia prawidłowego toku postępowania. 샤프란스키의 압박에도 파베오는 흔들리지 않았죠. Nie posłuchał mnie pan. 3개월 후 Zaskarżył, więc wyjdą, jeżeli nie masz mocnych dowodów. Paweł, wycofaj się. Jeżeli nie masz dowodów, wycofaj się. I mówię to jako twoja przyjaciółka. 하지만 파베오는 물러설 마음이 없어 보였죠. Ma dla kogoś tańczy. Chcę sprawdzić, kto to nagrywał. Panie prokuratorze, inspektor Maciej York na drugiej. Szybki pan jest. Chce pan rozmawiać o mojej żonie? Marek Kowalski. Nic, co mogłoby go łączyć z Arturem Perkowskim, pana kumplem z letniego obozu. To jest Perkowski. 한편 대학 교수가 된 라우라는 익명의 에세이를 보고 깜짝 놀라게 되는데 Byłam na letnim obozie. Zakochałam się jak szalona. Pewnej nocy poszliśmy do lasu.
잠시 후 라우라는 인터넷 검색으로 파배우의 연락처를 찾아냈죠. Kto to? Znajomy. 다음 날 파배우를 찾아온 변호사. Dziewczyna chce wyciągnąć pieniądze od bogatych chłopców, to wszystko. O sprawie będą trąbiły wszystkie media. W końcu mówimy o synach 2 znanych osób. Screenshot. Tak się tylko zastanawiam. Ile porządnych dziewczyn robi sobie w okolicy Pośladków coś takiego? Enjoy the view. Ale to był zmywalny tatuaż, ja już go nawet nie mam. Zrobiłam go tylko na tę jedną imprezę dla Janka. Ja jestem porządną dziewczyną. 시신의 정확한 신원 확인을 위해 아르투르의 부모를 부른 요르크 형사. Ale Artur został zamordowany w 94 w sierpniu w lesie pod Kochanowem. Syna nigdy nie odnaleziono, zgadza się. 아르투르의 부모는 지체 없이 시신을 확인해 보는데 To nie Artur. 그 순간 요르크의 연락을 받고 한 걸음에 달려온 파배우. Pokażcie im jego ramię. Paweł Kopiński. Tak. Artur miał bliznę na ramieniu. 그런데 To jest lewe ramię. Artur miał bliznę na prawym. Jest pani pewna? Ja wiem dlaczego tak. Panu zależy, żeby to był Artur. Artur i Kamila nie żyją od 25 lat. 귀가한 파배우는 서둘러 25년 전 사진들을 확인해 보는데 Artur miał bliznę na prawym. 그리고 파배우는 25년 만에 라우라에게서 연락을 받게 됩니다. Cześć. Cześć. To napisał twój student? To myślisz, że może ja? Nie wiem. Też się cieszę, że cię widzę. Cholernie dobrze cię widzieć. 파배우는 아르투르를 아는 라우라에게도 시신 사진을 보여줬죠. Powiedziała, że na prawej ręce miał bliznę. Kłamie. Znalazł... Nie możesz zrobić jakichś badań DNA? Nie wyrażają zgody. Jeżeli to naprawdę jest Artur, Może moja siostra żyje. 25년 전 카밀라가 실종된 지 한 달째. Pojechałeś na ten pierdolony obóz z 2 dzieci, a wróciłaś z 1. myślisz, że ja tego nie przeżywam? Że Kamila była dla mnie wszystkim. 파배우의 어머니는 그 무렵 가족의 곁을 떠났는데 Paweł, a może twoja matka miała powód? Może się coś stało, a Władek nie był święty. Ale był. 25년 전 숲으로 여름 캠프를 떠난 학교의 교장이었던 다비트. Ubezpieczyciel orzekł, że to było zaniedbanie, więc to my za wszystko zapłacimy. Ale dobrze, nie było Jadwiga! Proszę cię. 학부모들의 소송으로 모든 걸 잃고 현재 요양원에서 지내고 있습니다. Jak się masz? Świetnie. Wiesz, kogo spotkałam ostatnio? Pawła. Kopińscy, pamiętam. 면회를 마친 라우라가 돌아서려던 그때 Mogłaby się pani wpisać do księgi wizyt? Oczywiście zapomniałam. Tak, słucham. Wiesz, kto go odwiedził 2 tygodnie temu? Kto? Marek Kowalski. 마레크 코발스키는 아르투르가 가명으로 사용했던 이름이었죠. 미행을 눈치챈 파배우. W porządku? Co ty robisz? Jezu, przepraszam cię. 다음 날 라우라와 함께 아르투르의 집으로 향한 파배우. Przecież wyraźnie powiedzieliśmy, że ten człowiek to nie jest nasz Artur. Więc jeśli to wszystko, to do widzenia. Przepraszam, czy mógłbym tylko skorzystać z toalety? Dziękuję. 파배우는 아르투르의 부모 몰래 머리카락을 챙겨 나왔죠. DNA. To jest legalne? Podczas prac w starym wyrobisku robotnicy natrafili na ludzkie kości. Paweł? To nie jest to miejsce, gdzie byliście na obozie? Wykluczono, aby 파배우는 발견된 유골이 혹시 동생일지도 모른다는 생각에 극도로 예민해졌죠. Musisz to tak układać?
Jak klocki. Przecież znam sprawę i wiem, co podejrzewasz. Na gorąco mogę ci powiedzieć, że szkielet bez wątpienia należy do kobiety. 문 앞엔 웬 봉투가 놓여 있었는데 봉투 속엔 아내의 사진과 외장하드가 들어 있었습니다. 하지만 외장하드는 암호로 잠겨 있었죠. Pomóż mi to otworzyć. Chyba jest ohasłowana. Okej. Tato, a czemu to jest zdjęcie mamy? O! No rany. No a ci ktoś furę załatwił. Zaschnięta farba. Pierdolcie. Oj. 샤프란스키의 압박은 점점 강도를 더해갔죠. Jedziemy z tematem. Maile, o które pytałaś, zostały wysłane z jednego z ogólnodostępnych. Pokażę ci, co zarejestrował monitoring w naszej bibliotece. 라우라는 학장인 남편의 도움으로 에세이 작성자를 찾아냅니다. To jest niemożliwe. A ty w ogóle już co myślisz o nas? Zobacz, jak ja wyglądam. Kochanie, ból powoli staje się nie do zniesienia. I nie chcę, żeby mnie Kaja taką zapamiętała. 외장하드엔 파베우와 그의 아내가 집에서 대화를 나누는 장면이 담겨 있었죠. Tak. Zaraz przyjadę. Ale gdybyś pytał, to najprawdopodobniej masz w domu urządzenie rejestrujące. 일단 파베우는 라우라의 연락을 받고 대학교로 향했습니다. Po prostu dostałem historię i miałem je wysłać. Nie wymyśliłem nawet jednego przecinka. Kto? Nie wiem, jakaś dziewczyna. Zapłaciła dychę. To chyba dość hojnie, nie? 남학생은 누군가의 지시로 에세이를 제출한 것이었는데 Ciekawe, kto mu płaci. Ktoś się na mnie źle bawi. Dostałem wyniki badań DNA. DNA 검사 결과 시신은 아르투르로 확인됐죠. Co będzie? Nic. Wiem, że to na pewno on, ale dowody zdobyłem nielegalnie. Poza tym o co mam oskarżyć Perkowskich? Może Malczak jest niewinny. 말차크는 캠프에서 실종된 학생 중 2명을 살해한 혐의로 붙잡힌 학생이었는데 Skuj go! Skurwysyn, ten Malczak, no. Zajebał kobietę. Zajebał kobietę, 4 dzieciaków w lesie. 그런데 Dzieciaki to nie on. Jak? Ale przylepimy mu to na papierze. To kto? Myślę, że syn Kopińskich. Zdjęcia z obozu, gdzie są? Ale teraz to są dowody. Nie martw się, oddamy ci. 형사가 찾아낸 피 묻은 옷의 주인은 바로 파베우였고 Grupa krwi znaleziona na tej koszulce odpowiada grupie krwi Moniki Sowik. Paweł, pamiętasz, to jest ta koszulka, którą zgubiłeś 2 dni przed tragedią. Mówiłeś mi przecież o tym. Ktoś znalazł, prawdopodobnie morderca, założył na siebie, a potem ubrudził krwią zamordowanej, tak? To jest wasza linia obrony? Żeby mieć jakąś linię obrony, to najpierw chyba trzeba być podejrzanym. Czy mój syn jest o coś podejrzany? 꼼짝없이 범인으로 몰리게 된 파베우는 직접 진범을 밝히기로 하는데 My wyszliśmy tędy, prawda? Ale Monika z Danielem byli w drugiej części. Wszystkie drzwi były zamknięte i klucz miał tylko opiekun. No tak, czyli między innymi ty. Uwierz mi, czuję się naprawdę winny, zwłaszcza jeśli chodzi o Kamilę. Paweł, przepraszam cię, nie o to mi chodziło. Ale z drugiej strony to znaczy, że klucz miał też Malczak. Jakim cudem oni wyszli bez jego wiedzy? Malczak musi coś wiedzieć. Muszę za nim trochę połazić. 그날 이후 파베우는 말차크를 미행했고 말차크가 숨겨놓은 상자 하나를 찾아내게 됩니다. 상자 안엔 여성의 머리카락과 신분증이 담겨 있었죠.
Fundacji dla Dobra Dzieci została zatrzymana w związku z zarzutami o przywłaszczenie znacznej sumy pieniędzy należącej do prowadzonej przez nią charytatywnej instytucji. 샤프란스키는 대놓고 파베오를 저격했죠. Małgorzata T. często opiekuje się córką Kopińskiej. Szanowni Państwo, powstaje zatem pytanie, czy to możliwe, że pan prokurator nie wiedział o defraudacji publicznych środków, a może miał w tym swój osobisty udział? Hieny. 샤프란스키의 압박에도 파베오는 공소를 취할 생각이 없었는데 Mam jeszcze 2 dni, potem posiedzenie sądu. Jak to skarżenia, wiem. Weź ją trochę przyciśnij. Powiedz, że i tak poznamy prawdę. Dlaczego po prostu nie odpuścimy tej sprawy? Bo ona mi przypomina kogoś, kogo dawno temu znałem. 25년 전 돌연 가족의 곁을 떠나버렸던 파베오의 엄마. Tato, gdzie jest mama? Uciekła stąd. Zostawiła nas, synku. 파베오의 아빠 매일 밤 딸의 시신을 찾기 위해 삽을 챙겨 숲으로 향했죠. 그날의 진실을 알기 위해 말차크를 찾아간 파베오. No to po co? A tak, słyszałem w radio. Wykopali kości i wspomnienia o życiu. Zabiłeś moją siostrę? Nie. Nie zabiłem Kamili. Artura też. Popełniłem wiele błędów, Paweł. I płacę za nie. 말차크는 아르투르와 카밀라를 해치지 않았다고 주장했죠. Dwoje to nie 4, rozumiesz? A może Malczak dostałby parę lat mniej, gdyby go osądzili za 2 morderstwa? Tyle samo by dostał, zabił człowieka. Halo. 파베오에게 연락한 사람은 다름 아닌 아르투르의 아버지였는데 Porozmawiajmy. Hipotetycznie. Załóżmy hipotetycznie, że ten zabity Marek Kowalski rzeczywiście jest moim synem. Nasze rodziny wytoczyły proces, dostaliśmy duże odszkodowanie. Hipotetycznie teraz zostalibyśmy oskarżeni o wyłudzenie. 다비트를 상대로 자녀 사망 책임을 묻는 소송에서 보상금을 받은 부부는 25년 만에 아들이 살아있다는 사실이 드러나면 모든 것이 무너질 수 있었기에 아들을 보고도 모른 척한 것이었습니다. Cześć. Cześć. Udało się coś ustalić. Szkielet należał do kobiety po 40. Na pewno nie do dziewczyny w wieku twojej siostry. 그러자 파베오는 자신의 DNA를 채취해 법의학자에게 넘기는데 Badania porównawcze. Potrzebuję. 잠시 후 희소식을 들고 온 수사관. Szukaliśmy wszędzie, ale nie tam, gdzie trzeba. Ani Marancz, ani Dunaj Szafrański nie mogli nic nagrać, skoro byli w akcji. Znaczy, że ktoś im pomagał. Tak, ktoś, kto był na tej samej imprezie i był blisko i miał dostęp do Klaudii. Zrobiłam go tylko na tę jedną imprezę dla Janka. Jaś Walkowski. Nigdy nie powiedziała, że też ją zgwałcił, albo że miał z tym coś wspólnego. Bo ona go kocha, Paweł. 그 순간 파베오는 법의학자의 전화를 받게 되고 Na ciele Marka Kowalskiego moi ludzie znaleźli charakterystyczne włókna. Pochodzą z starego samochodu, najpewniej z lat 70. Obok mostu przy Kartuskiej, gdzie znaleźliśmy jego ciało, jest szrot. Pewnie pan go zna. 파베오는 CCTV 영상을 통해 유력한 용의자를 특정했죠. To na pewno było ciało. Sprawdzimy to. 파베오는 곧바로 라우라의 아빠 다비트를 찾아가 보기로 합니다. Jesteś pewien, że chcesz tam jechać? Tak, twój ojciec rozmawiał z moją matką tuż przed jej wyjazdem. Lepiej już idź. Czemu chciałeś się spotkać? Co panu powiedziała moja matka, zanim wyjechała? Po śmierci twojej siostry wszystko się posypało. Przecież moja siostra nie zginęła w tamtym lesie. Słucham? Artur Perkowski też nie. A przecież był u ciebie. Marek Kowalski tak się przedstawił. Rozmawialiście? Wiemy, kto był właścicielem tego auta z nagrania. 그런데 Dawid Goldstein. 아르투르를 죽인 범인은 다름 아닌 다비트였습니다.
A pani tata z gościem wyszli jakieś pół godziny temu. To niedobrze, że ty nas widziałeś wtedy w lesie z Malczakiem. 25년 전 파배우는 다비트와 말차크의 은밀한 관계를 목격했고 파배우에게 말차크와의 관계를 들킨 다비트는 파배우를 협박했었죠. Powiesz komukolwiek, że widziałeś mnie w lesie z Malczakiem, to zabiję ciebie i twoją matkę. Co Artur o niej mówił? Też zadawał pytania. Jakie pytania? Oni nie żyją! Paweł, zostaw umarłych w spokoju! Chłopcy, ty też tego nie zostawisz w spokoju, prawda? 다비트는 숨겨온 비밀이 밝혀질 위기에 처하자 결국 극단적인 선택을 했죠. Pawełku, muszę na chwilę wyjechać. Gdzie? Nie mogę ci teraz powiedzieć. Bądź dzielny, wytrzymaj. Kocham cię. 태어난 파배우는 곧바로 아르투르의 부모를 찾아갔죠. To jest wynik badań porównawczych DNA. Nie ma żadnych wątpliwości, to jest pani syn. Kto go zabił? David Goldstein. Moja siostra przeżyła. 25년 전 다니엘에게 푹 빠져있던 카밀라. Ładne kwiatki. 둘의 애정행각을 목격한 말차크는 아르투르와 썸 타고 있던 모니카에게 접근했고 Mam do ciebie pewną sprawę. Dobra, Malczak, dokąd idziemy? niespodzianka. 그릇 된 오작교로 다니엘과 모니카를 이어줬죠. 그리고 다니엘과 모니카의 은밀한 순간을 아르투르와 카밀라에게 보여줬죠. Ty świnią, po co mi to pokazywałeś? Ty powinniście mi podziękować, przynajmniej wiecie, z kim macie do czynienia. Wiem, jakim można utrzeć nosa. 그날 밤 호숫가로 다니엘과 모니카를 불러낸 말차크. Co jest? 결국 분을 이기지 못한 카밀라는 모니카와 몸싸움을 벌이게 되는데 말차크는 기다렸다는 듯 기절한 모니카의 목을 그어 살해했죠. Jesteśmy w tym razem. 극도로 겁먹은 아르투르가 찌른 이는 다니엘이었는데 Synku, ale co się stało? Nie chciałem. Kto by uwierzył Arturowi, że to był przypadek? A twoja siostra? To ona pierwsza zaczęła bić i dusić Monikę i co to nie ona poderżnęła jej gardło, tak? Poza tym przypuszczałyśmy, że Malczak tak by to wszystko przedstawił, że każdy by mu uwierzył, że jest niewinny. 그렇게 아르투르와 카밀라의 엄마는 두 자녀를 철저히 숨겼던 거였습니다. Dlaczego moja matka nic nie powiedziała ojcu? Nienawidziła go. Odchodzę od ciebie. Bez niego się nie ruszę. Umawialiśmy się. Wiem, gdzie jest Kamila. Gdzie? Jej tu nie ma. No, to idziemy. 숲으로 아내를 유인한 파배우의 아빤 아내를 살해했죠. Powie mi pani, gdzie jest moja siostra. Powiem. Jak się czujesz? Chujowo. Mam coś, co poprawi ci humor. To ja nagrywałem ten filmik. Jak oni jej to robili. Kazali mi to zrobić. Zachowałem się jak ostatni skurwiel. 마침내 클라우디아 사건의 핵심 증인을 찾아낸 수사관. Dzwoniła pani patolog i prosiła... Znaleziona w lesie to moja matka. 유골이 40대 여성의 것이라는 말에 파배우는 발견된 유골이 자신의 어머니일 거라 짐작하고 있었죠. A może dostaliśmy kolejną szansę?
파배우는 라우라와의 지난 인연을 뒤로 한 채 동생이 있는 곳으로 향했습니다. 드라마는 동생과 재회하는 파배우의 모습을 끝으로 막을 내리는데요. 이 드라마는 25년 전 여름 캠프에서 벌어진 미스터리한 실종 사건을 중심으로 과거와 현재를 교차하며 진실을 추적하는 이야기입니다. 파배우가 오래된 사건의 흔적과 마주할수록 얽혀있던 비밀과 인간관계가 서서히 드러나고 전체적으로 탄탄한 플롯과 과거 현재를 오가는 편집, 그리고 배우들의 몰입도 높은 연기가 돋보였던 작품이었던 것 같습니다. 특히 파배우와 라우라 두 인물의 젊은 시절과 현재를 연결하는 연출은 감정적으로 강한 울림을 줬는데요. 마지막 회에 가까워질수록 사건의 전모가 드러나지만 몇몇 비밀은 끝내 여운으로 남아 시청자의 상상을 자극합니다. 덕분에 엔딩 이후에도 계속 생각하게 만드는 작품이지 않았나 싶습니다. 다만 다층적인 시간 구조와 복잡한 인물 관계 때문에 초반에는 흐름을 따라가기 어려운 면이 있는 작품이기도 했죠. 오늘 소개해드린 드라마 숲풀 영상은 현재 넷플릭스에서 시청하실 수 있습니다. 제가 준비한 영상이 마음에 드셨다면 구독, 좋아요 부탁드리며 전 더 좋은 영상으로 찾아오도록 하겠습니다. 지금까지 영상 봐주셔서 감사합니다.